Anybody up a foreign weh never build up nowhere down a yard yah, and a come back and a talk bout a yah so mi did live. People capture dem place deh, yuh know. Unu nuh come down yah wid dat. Cause unu gwaan live out a door. So mi never know seh my bredrin a eat man till him line up a catty fi mi and mi reach up a foreign. Mek sure unu follow fi more. So, at this point, mi 450 pound run mi out. Cause mi nah eat. Mi go link up my bredrin fi see if mi coulda stay over fi di night. Start bun a fire pon di man and him wife throw mi out too and seh mi fi go back a mi woman yard. So, out again inna di snow. Cold! People, a two road mi have in front mi right now. Is either yuh eat meat or snow kill yuh. Mi seh, bwoy, mi a mek snow kill mi. So mi deh out inna snow, mi a tell yuh mi people, mi feel like a dead mi a go dead. Mi seh, Lord God, but mi nah come a foreign come dead. Yuh see mi? So, mi see seh mi fail a one deh, so mi a seh, bwoy, come like mi haffi go go home back. Mi a tell yuh, pon di way a go home, mi feel like mi a go drop down dead. But only ting mi coulda meds a my bredrin who seh him a help mi out and put mi inna dis situation. Mi a tell yuh, mi start a meds di worst ting bout my bredrin, cause mi a seh, yo, di man know seh mi woulda drop inna dem situation deh, and di man set mi up. Even though a mi tell him fi line up a machine fi mi, fi mi get di green card, mi just start meds di worst ting bout him. Yuh see mi? So, deh pon di way a tek time go in, reach in, call back di moms. Moms pull di door. When mi look, mi see moms inna wid di two foot dem fine like drumstick, and up a top big 450 pound. Mi a seh, but nuh dead mi dead yah now. So, mi a tell yuh, mi eye dem full up a water. Full up a water, mi foot dem get weak, and mi a seh, seed, weh mi a go tell mi bredrin dem when wi deh pon di ends a reason yah now? When mi all go a party and di selector seh, all who eat meat, yuh hands up inna di air. Mi cyaan hold up mi hand. Weh mi a go tell dem? Yuh get mi a seh, a just dem ting deh start run through my mind, yuh know. And mi a seh, nah, look weh mi come put miself inna deh a foreign. Just through mi want green card. Mi seh, mi hear moms a seh, come inside, come inside. And mi see di woman rock two side and mek a 360 and mek a bend over. Lord Jesus. Mi seh, Lord God. Only ting start run through mi mind yah now, mi a seh, but mi nuh see my bredrin dead. Mi nuh see bad dead, a wish deh out. Nuff man, mi nuh see dem dead. Yuh understand? So, a just a different ting haffi start a run through my mind fi a try fi get brave up yah now, yuh know, because mi nuh have a next choice. If mi go kick down di woman, mi a go deh a prison fi di rest a mi life. If mi go out inna di snow, mi a go dead. Choose yuh road. Yuh see mi? So mi haffi start a meds all kinda different ting yah now fi seh, bwoy, yuh haffi go tek on di journey. Like a mouse pon a $1 bread. Bwoy, mi fi step inna di house, mi see mi phone a ring. Dirty Sean a call, weh just run mi out. So mi a seh, mi nuh even a go answer da bredrin yah, because there is nothing him can tell mi right now fi mi forgive him. Mi cut off di phone. Him call again. Cut off di phone. Him call again. Mi seh, alright, mi a go send him. So mi seh, man, go something mi. Him a seh, yo, easy nuh, man, easy. And mi a seh, wah problem, bredrin? Yuh done put mi inna a situation already, yuh know, bredda. So, weh yuh a call mi for? There's nothing yuh can tell mi right now fi mi forgive him. A seh, yo, easy nuh, man. Bwoy, him up deh, him cyaan really too talk inna di house because a di woman a run tings, yuh see it. So, weh him do, him show wi bredrin Richard next door. And Richard a seh, wi can gwaan bounce it till a morning. But Richard, don't tell Richard weh mi and di woman a go through, because Richard a termite, yuh see mi? And if Richard know seh a dat mek yuh a run, Richard nah go put yuh up. Him a tell yuh seh, yo, gwaan go face up. Yuh see mi? So mi a seh, yo, gi mi him number, and him WhatsApp mi him number. By di number reach, hey, mi seh, yuh see, him hold mi whole fatty door and slam it. Yuh think a one next plane drop inna one twin tower. Rhythm! A run like thief. Go link up Richard. When mi reach down deh, mi shout him and di dawg come and fly out di door and mi a seh, yo, Him a seh, "Wah gwaan? Wah mek yuh a run so?" Mi a seh, "Yo, just mek mi go inna yuh house, cause mi a tell yuh, yuh know, a dead mi feel like mi a go dead inna di snow deh, yuh know." Ooh. But mi reach inna yuh house, him a seh, "Yo, a wah gwaan?" Mi not even did memba seh mi fi tell him a lie, because if mi go tell him di truth, him a throw mi out too. Mi tell him seh, "Yo, a see mi see di woman a read some book, yuh know. A nuh do like seh she a transform a turn inna one demon, yuh know. And true mi nuh waan mi and dis woman have nothing, yuh know, bro. A run mi run from her, yuh know." And him a seh, "Yo, fi true, man, don't put yuh hand pon dem because yuh a go get inna problem. So, mi only can put yuh up still fi a one night." Yuh see mi? Weh? When him a sleep, yuh know, and him put mi up, yuh know. Yuh see, next morning, inna di day, di next day, mi neighbour call mi. A seh, "Bredrin, a dat mek yuh really run outta yuh house? Yuh cyaan sleep yah one next night, yuh know. Yuh haffi go go home back, yuh know, bredda. Because dem ting deh a common ting over yah, yuh know. Yuh haffi go go home. Mi cyaan put yuh up a next night." A only ting him hear inna fi him background, yuh know. "Downtown, Half Way Tree, downtown, Half Way Tree, downtown." Him a seh, "Weh yuh deh?" Mi seh, "Bredda, a reach, mi reach Jamaica." Mi seh, "Bredda, a reach, mi reach Jamaica. So yuh can stay deh. Mi nuh badda waan no green card." Because yuh see, night when time mi fi a sleep, a line mi a line up ticket and dem ting deh fi fly come back a Jamaica yah, yuh know. Oh, a fastest mi lef foreign. Mi nah go back over deh. Mek sure unu follow so unu get one. Mek sure unu follow, cause mi have more story coming. Alright, big up unu self. Nuff love, leave unu comments, alright? Big up. And follow mi YouTube. Lock it up, lock it up. Lock it down. Bwoy, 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 internet mash up, bwoy. Mi have one neighbour. Him is a farmer. Yuh know man believe inna obeah. Yes. Two morning early di man run come a mi yard and di man seh, "Sheldon, duppy a kill mi over mi yard a night time. Duppy out fi mad mi over deh, mi cyaan sleep." So mi seh, "Wah happen to yuh, Sam?" Di man seh him a hear budum, budum, budum underneath him house a night time, because him live inna one a dem old house. Yuh know dem old house deh weh dem build one something underneath dem name cellar? Yeah. So one a dem him have, and him have board floor. So him keep on a hear budum, budum, budum every night. So mi seh, "Alright, mi a set up yuh." Mi seh, "Come Friday, come link mi, mi a go carry yuh go a one place." Him seh yes. So mi go link one bredrin down di road weh mi have weh name Kevin. And mi tell Kevin all a wah a gwaan, and mi know exactly wah happen to him, cause him a farmer and him have some whole heap a goat. And di man have two big rammy weh leggo, weh him have a walk round inna him yard. Dem all a gi mi trouble, cause some a di time mi plant mi gungu, mi and him have problem wid di goat dem weh him have. So mi tell Kevin, mi seh, "Kevin, watch yah. Mi a go mek yuh peel a money offa him, and wi a go nyam da rammy deh." A di rammy him a hear. A just believe him believe inna obeah, and him mind. So Kevin seh to mi seh, "Yes." Him nuh know Kevin, yuh know. So mi tell him seh, "Hear wah. Mi link one a mi friend and him tell mi bout one good reader man down di road weh name Kevin." And him seh, "Alright, dat nuh sound bad." So mi seh, "Mek mi and yuh go down deh Friday." And yuh know seh di Friday mi and him go down deh. As Kevin see him a come, seh, "Hear Kevin." Oh, dem set him, dem set him, dem set him fi just provoke yuh a night time, mek yuh cyaan sleep. Yeah, him, "Yes, sir, yes, sir, yes, sir." So Kevin seh, "Mi a go set yuh up, man. Mi know wah yuh problem, man. Dem cyaan stop yuh. After today, da noise deh a go stop happen a yuh yard." So mi seh to miself, mm-hmm. So Kevin seh, "Hold a seed, sir." And him hold di seed. Kevin seh, "Guess wah yuh a go do? Fi stop da noise yah, yuh a go kill one a dem big rammy deh. Mi can see dem. Rammy, Two ram inna yuh yard. Without rope. Hear mi? Yes, yes, yes. So Kevin seh, kill di black and brown one. And dem duppy deh cyaan come back. A di black and brown rammy a cause di problem, mek di duppy dem a bother yuh, because di duppy dem nuh like black and brown goat. So mi turn to him and mi seh, mi help yuh, man, mi help yuh. So Kevin seh, yuh haffi a go give mi half a di rammy. So him seh, how much mi fi pay yuh, sah? Kevin seh, gi mi a 5 grand, cause mi a go just tek half a di rammy. Mi a tek half a di rammy and sort out it. Because dem duppy deh very powerful. Mi haffi cook some a dis a rammy yah. Because yuh won't get rid a dem if mi nuh cook some a di rammy. Him seh, yes, sah, yes, sah. Massa, mi follow him, yuh see. And mi and him go to work. And wi sort out di rammy. So mi seh to him seh, hear wah now. Yuh haffi a go tek di taxi and go back down a Reader Man Kevin yard. And wi put di rammy inna one fowl feeding bag. Half a him. And mi and him mek sure sort out di rammy good, cause guess wah now? Half a di rammy weh go down deh, mi and Kevin plan fi share dat in two. So him seh to mi seh, bwoy, mi a go sell di rest a di goat. So mi have likkle conscience, yuh know. Mi seh, yeah man, yuh sell di rest and just do weh di man seh fi do, cause yuh see, man nuh pressure yuh. Cause him good. Yeah. And him do dat. And mi mek him carry di meat too. Mi nuh bother carry, mi mek him carry. Cause mi nuh want him go feel no way like seh a plan ting. And him carry go. Yuh see di next day, di man come to mi and him call out, buss bout 7 o'clock inna di morning. Him seh, Sheldon, dis a man yah weh yuh carry mi go good. Mi seh, mi nah carry go a no fool fool people. Mi a carry go a good people. Him seh, yes, man. Yuh see di third day, a di same ting. Di man seh one a di best man him ever see. Hey, guess wah mi do now? A di Saturday, yuh know, mi go down a Kevin, and Kevin gi mi fi mi quarter a di goat. Yeah! Yuh see di Sunday, a cook a piece a rice and gungo and mek a big old jug a carrot juice. And nyam curry goat and fried chicken. Dat a Sunday, how mi love goat. And nyam curry goat and fried chicken. Yeah, mi nuh know if him nyam none. Cause him so believe inna obeah, I don't know if him nyam none. But him did seh him get it sell. So I don't know if him nyam none a di goat. Yes, man. Him come to mi from den, him seh, massa, one a di best reader man him ever go a di one weh Sheldon tell him bout. Di reader man Kevin. Yeah. Time him nuh know seh poor Kevin is not no reader man, a just believe him believe inna obeah and duppy. So mi sort him out. Yuh understand? Sake a dat, mi and Kevin enjoy curry goat. Yeah, man, up till today day, man. Mi seh mi and Kevin, every time wi buck up, wi laugh, man. Cause guess wah now? Wi nyam a raatid rammy deh, yuh see. Di rammy big, yuh know. When yuh believe inna obeah, people trick yuh and duppy, people trick yuh easy. One time, one girl invite mi a her yard. Mi seh, baby, mi nuh really like go a woman yard, yuh know. Yuh see mi, mi prefer a woman come a my yard. She seh, Sheldon, come a mi yard, a mi alone live, and mi daughter gone spend holiday wid her family, and mi nuh have no man. So, buck and shuffle, yuh know, man, but guess wah now? A long time mi nuh really spend no time round one woman, yuh see mi? And mi never get fi a must bout 3 month to backside. So mi seh, alright, mi a spend di weekend wid da cat yah and see if, yuh know, relationship can work out wid her. Cause she insist seh she nuh have no man. And mi a tell yuh, I cyaan forget, guys, it come like a yesterday. Di night after mi done saaka di catty beast skin, yuh know, bout 1 hour after, mi lie down like dis a sleep so, and mi only coulda hear kung, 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 kung pon di door. Babes, babes, a mi. A Kevin. Open di door." Mi seh, "Wah dis?" Hear her now. "A who dat?" "A Kevin, open di door nuh, babes." "So how yuh come so late?" "How yuh mean how mi come so late? A work mi a come from and mi did tap a bar a drink two juice. Open di door, a mi." She a seh, "Mi nah open di door." "A who dat?" Mi seh, "Di man seh a Kevin, open di what's-it not all door before mi kick off, yuh idiot." Yo, mi turn fool, yuh know. Mi turn fool. Di only ting mi do, mi shot offa di bed and run inna di woman bathroom. And inna di bathroom, don't know wah fi do wid miself, cause mi seh, "Jesus Christ, now look how mi lef and weh a mi yard. And look wah a go happen." Yo, di girl decide she nah open di door, yuh know, man. And di man cuss some bad word. Hear wah mama start seh to di man now. "Mi nuh trust dis. Mi nuh trust dis, cause yuh come too late." Guess a wah time now? After 10. Dat a regular time fi man weh deh a bar and road come a dem woman yard. After 10. Yuh know seh di woman have her man. But guess wah? When mi come realize, she never expect di man ain't a go come. It look like di man did deh out a work, so she never expect di man a go come. And mi a tell yuh seh di man a cuss. And di man start a seh, "A man yuh have in deh, gyal?" Mi mean, yuh know, mi hear all di neighbour dem now, yuh know, start a seh a wah to di man now. And di man a seh, "Dis what's-it not all gyal nuh waan open di door." And yuh know when mi look, di woman have in louver window inna di bathroom. Mi tek mi time and pull out di louver dem and put dem down pon di face basin. And mi hear di man start a kick di door now. Mi and di man inna anger, yuh know. And mi pull out di louver dem. A good ting seh mi skinny, yuh know. Unu know how mi skinny. Look how skinny mi be. Mi is a skinny man. So, mi only coulda and just do so, zoop, and slide up miself and slip through di louver. And when mi slip through di louver, mi seh as mi coulda slip through di louver and mi tek time and lower miself a grung. Mi hear bush! And mi can hear when di man kick off di door and come in. "Wah di what's-it not? A who in yah? A who in yah?" Yo, yuh see when time mi come, when mi hear dat, yo, mi nuh know a fi who yard mi run through, but even if dem may have a pit bull, yuh see, when mi ice over di fence, a two fence mi ice over, yuh know, mi ice over one weh part fi her yard and di next neighbour yard, and mi ice over one next one when mi drop inna di people dem yard, cause mi just a run. A just di road mi a hunt fah. And when mi ketch pon di road, mi start run. And mi hear dog a bark, mi start fi run. Mi seh, a when mi end up pon di main road, yuh understand? A good ting mi did have sense. So when mi a come outta di room, mi mek sure grab up mi pants and mi shirt. And mi is a man, mi never tek my wallet outta my pants yet when mi go out. No. Mi nah tek out mi wallet outta mi pants. Mi wallet always inna mi pants. So mi just grab, mi carry one knapsack, yuh know, cause mi did plan fi spend 2 day. Di knapsack, mi, I nuh even memba dat, but mi know seh mi a hold on pon di pants, and mi grab mi shirt and did turn inna di bathroom. Cause mi did think seh di man a go move, but mi mek sure hold on pon dem deh. And mi wave down one car. A one Probox. And mi mek him drop mi to di nearest town. Yuh understand? And a so mi get taxi. Get taxi. When mi reach a Mandeville di night, mi couldn't get no taxi, and mi friend mi call, and him carry mi home. So, From dat time, mi nuh go a woman yard again. Mi nah tan and mi nah go a no woman yard. She couldn't tell mi seh she single till she weak. After the pastor baptize mi, him hide come a mi yard fi di palms. People, mi cyaan bother. But people business nice. Unu comment deh fi mi, please and thanks. Comment, nuh comment, please. Oi. Star, mi seh mi backslide di same night mi baptize. Before anybody judge mi, let mi tell yuh how it go. Mi is a party girl, but people always a tell mi seh mi friend dem grudge mi and a work obeah pon mi. Girl, mi don't know. Every now and again when crusade keep in di place, mi always go stand up. Anyways, one night, one new pastor come in di community, and as usual, mi deh inna di back stand up inna shorts. Di next ting mi know is dat mi see di pastor a move through di crowd a come towards my direction. Mi quickly move outta him way, but him come hold on to mi and seh, "Woman, why yuh a run from di man of God? Di spirit send mi fi yuh." Yuh mean him lead yuh to mi? Mi cyaan bother. Mi nah tell no lie, mi did feel shame because all eyes were on mi, and mi start wonder if di man a go start read out mi likkle dirty deeds. Mi did a sleep wid mi neighbour baby father. Don't seh, mama, your life. Mi did a sleep wid mi neighbour baby father. So mi wonder if him a go buss dat out. Mi knees dem get weak. And when him a walk wid mi to di altar, by dis time, all di church people dem start get inna spirit. Pity they don't know that a frighten mi frighten of what may unfold, and it wasn't the Holy Spirit a drop mi a grung. Hold on deh. A yuh, hold on deh. A yuh drop a grung? Anyway. Mi excited fi baptism 'cause I guess dem bring her pon pulpit and something deh fi her. Cut long story short, him never read out mi deeds, but him start tell mi how people envy mi and some other things weh mi know go so. I became interested in his teaching. So every night after that, mi deh a crusade. When di time come for baptism, mi excited bad. Mi end up baptize and go home. Start use up mi olive oil di night and sing di name a Jesus. And see, hold on. And start sing di Jesus song dem. Okay. About 3 hours after mi reach home, a di man dat screechy come a mi door. Mi look, mi feel like a fool. Hold on then. Mi feel like fool. Mi like fool now. Let him in, 'cause mi never want anyone see him. Mi tell him seh mi is a changed person, and him nuh pay mi no mind. Him just start kiss mi all over, and mi just give it up. Unu want mi bash di Christian dem now or later? Now or later? Unu know wah mi always a seh bout dem people dem weh deh a church. Dem worse than di one dem weh outta door. Somebody jump on under mi post di other day after mi seh mi tell yuh bout di people dem weh deh a church, yuh know, retired gunman, retired. A dem people deh deh a church. And somebody jump on page. Don't talk about Christianity like that. Shut up. Well, mi hope yuh give pastor a good and I hope he buss out inna church. All men in Jamaica who end up with a jacket pickney, a child that is not yours, I have a advice fi unu. Because I see this jacket thing a go round recently where dem seh Jamaica rank the number one country of the world where women gave men jacket, child or children that is not theirs. And my advice to all those men is that, yuh see dem jacket pickney deh weh unu get, weh unu develop that fatherly love for and taking care of them, do not stop. Continue to be that father for those children. Continue to be a good father for that child. Because you don't know what that child gonna turn out to be. And even when you grow and become old, you never know. That same child can be the same one who turn around and help you in your old days. Continue to be a father. You may not the biological father, but you are the real father. Seen? So continue to be a father for that child or those children. And dry up your tears. It hot, but hush. And I a seh this to all a the women dem who doing these things and continue to do these things. Control that something deh. That something deh? Yes, the same something deh mi a talk bout. Yeah. Weh dem seh Adam and Eve inna di garden and Adam go trouble it. Yeah, control it. Yeah, when yuh go out deh and yuh a cheat, use protection, man. Or if yuh nuh have a man where yuh seh, "A mi man this," and yuh just go out deh and just a dash it weh and a dash it weh. Use protection, because when yuh get fat up, yuh know, and yuh nuh know a weh daddy, yuh know, and yuh dash it gi di wrong daddy, yuh know. Yuh know weh yuh a do to that child, and yuh know weh yuh a do to that man who yuh give that jacket to. Dem ting deh nuh right. Dem ting deh a cause whole heap a problem inna society. And nuff a dem youth deh turn out to be menace to society too. Because dem get confused inna dem head. Yuh nuh see it? Yeah. But all a di men dem who end up with a child that is not theirs biologically, continue to be that good father. And don't withdraw your love from that child. Right, so. Mi, Shocking Murray, seh that. Yo, she run out her entire family out a di house and change di lock dem. So this girl, right, she have a father, a stepmother, and a stepsister. Before her original mother, her bio mother, meet her father, she did have a house. She buy a house and, yuh know, dem get married and two a dem live together and then dem have di girl. So after di mother pass on, di mother in her will, she leave di house fi her daughter, right? So years pass and di father remarry and he married a lady weh already have a daughter. So everything was fine in di house. Dem a get along as a nice big family. But couple years and di girl fi go a college now. So she go a college and leave her stepmother, her stepsister and her father inna di house. So she done her 4 years a college and she get a job back home, a nice, nice job back home. So she decide seh she go move inna her house, 'cause why pay rent and a fi her house? Yuh get mi a seh? So she move inna di house, but when she move inna di house, everything change. Everything change. Like, di stepmother look like she in her feelings bout it. Di stepsister, weh dem used to have a good relationship, stop really talk to her and, like, we completely ignore her. So, and di father, like, when she a talk to her father bout it, and so di father wi a seh, "Oh, ignore dem and this and that," and, yo, dem just probably nuh, dem probably get used to not having you in di house for such a long time. So she seh, "Okay, alright, fine." So she stick to herself, she go a work and she come in back and same thing, stepmother and stepdaughter. Stepmother and di stepsister just nah gi her no vibe. Sometime dem wi just mek likkle comments like a seh, yo, dem nuh want her inna her house. Like, dem nah boldly tell her seh, "Yo, mi nuh want yuh in here," but, like, a mek she know seh, yo, di house full. Right? So, she seh, yo, to her father, "Mi and yuh need fi have one serious conversation because mi a get di vibe like dem waan push mi outta di house and dem know seh a my house." Di father mek she know seh, yo, him nuh mek dem know seh her mother lef di house gi her. So, all inna di stepmother and stepsister head is fi di father house. Yes, dem nuh know seh a fi di girl house. So she seh to him seh, "Yo, why yuh nuh tell dem di truth? Why yuh nuh tell dem di truth? Mek dem stop behave dem way." Him a seh, oh, him nuh know how fi bring it up and dem already feel so, and she fi just gi him some time and just nuh tell dem di truth and everything. She seh, "Okay, mi a gi yuh some time," right? Inna di evening now, when she inna di kitchen by herself, because mind you, this, di stepmother, when she a cook food fi di family, she will intentionally cook fi just she, fi herself, her daughter, and her husband, and she nuh cook no food fi di girl. So di girl fine, di girl buy her own grocery and she cook, but di girl, woman even want to use di kitchen. So one a di time she in there and she a cook, and di stepmother come to her and a seh, "Yo, when yuh a plan fi leave? Why yuh come back and yuh nuh have a life? When yuh come back, yuh nuh have a life fi yuhself. Why yuh nuh just go mek a life? Why yuh nuh just leave mi, yuh father, and yuh stepsister inna di house? Mi nuh see why yuh as a big woman need fi come back right here so." Di girl nuh seh nothing bout it, 'cause yuh know she a kinda hold di secret fi her father, but she kinda fed up, yuh know? She kinda fed up, like, but she a hold her tongue. When di girl wake up, when di girl wake up di next morning, di girl nuh see nobody. No note. When him go outside, no car nuh out deh. She legit nuh know weh dem deh. Dem nuh tell her nothing. Normally, like, even if dem a go out fi breakfast, leave her, dem will write one likkle note and seh, "Yo, dem gone fi breakfast," and so, so she nuh really, yuh know, so she have an idea weh dem gone. Nothing at all. She a call her father. Nothing. She a call her stepsister. Nothing. She, last resort, she seh she go call her stepmother. And she call her stepmother. Nah get no answer. She call her stepmother again. Nah get no answer. She call again. Pon di third answer, she pick up. When di stepmother pick up now, she a hear, like, some tropical music a play inna di background. She a hear, like, yo, like, all ocean, dem a hear, like, she a hear, like, wave a lick, lick pon di ocean. Yuh know that's how dem like beach, when dem go a beach. But she a seh, "Yo, which part unu deh? Mi nuh see nobody home, man. Unu just gone and nuh seh nothing." Di stepmother seh, yo, dem gone pon a likkle vacation, and dem nuh haffi tell her nothing. And when dem come back, dem expect she fi pack up her things and lef, because she's a freeloader. She come on a leash offa dem. And she nuh like that. She a big woman now. She fi go mek her own way into di world and stop live offa she and her husband, that a di girl father. She seh di girl fi stop live offa dem. So, like, she hear her stepsister inna di background, and, like, di stepsister a boots up him mother, and a seh, "Yo, yeah, yeah, she a freeloader and this and that." And, like, di father, like, legit nah seh nothing pon di phone, none at all, like, because di stepmother seh, "Yes, and your father agree, your father agree." Father nah seh nothing. Nothing at all di father nah seh. So she seh, "Okay. Okay," and she hang up. She hang up di phone. Yuh see how she hang up di phone? She seh, "Alright, unu gone fi couple days. Hear wah mi go do." Di girl go and she pack up everything inna di house weh belong to dem. Everything inna di house weh belong to dem. And she pack dem up and she put dem out inna di garage. She put dem out inna di garage. She call a locksmith, and di locksmith come and change all a di key dem, 'cause she mean seh dem nah go come back in. A fi her house and she nah go let dem back in. During di time when di stepmother did deh, all change, she waan change up di place, 'cause, yuh know, di mother leave it one specific ways. Di stepmother, she intend, 'cause when di daughter come back, she a talk bout she waan change this and she waan change that, and di father never did a seh nothing. So him waan change out di whole a di place, so, yuh know, so it just nuh feel like di girl by her mother did deh no more. She nuh want it, she nuh want nothing did deh fi her, right? So all a di things dem weh did pack up fi her by her mother, she pack dem out back. She pack dem out back. She pack out everything weh di stepmother carry and di stepsister. She pack in all a that inna di garage. And yuh see when, couple days now, when dem come back, she deh a work and she get a call. When she see di call a come in, she see di call a come in and she see seh her stepmother a call and she know why she a call. So she a prepare fi this outburst. She a prepare fi outburst. When di stepmother call him, di stepmother a cuss and a seh, "Look, yuh likkle bitch, yuh change di lock and this and that, and we cyaan go inna di house and this and that." And she a cuss and a gwaan bad, yuh know. Di girl seh, yo, she'll soon be home, right? And when di girl reach home, right, she start attack her. Not attack her physically, she start attack her verbally. A cuss her and a call her all type of name. And a seh she ungrateful. How dem put her up, even though how dem never haffi mek she come back and this and that. And a so she repay, a so she repay her kindness and this. She a cuss her, yuh know. And him woman, di girl turn to her and seh, "Did your husband tell yuh seh a my house?" Seh, "A my mother, before dem married, my mother house, and she dead and left di house fi mi. This is my house, and a mi a mek unu stay deh deh." When di woman turn round to her husband, him look pon him husband, and him look pon him husband face. Tell di truth, seh, yo, di husband coulda seh, him coulda even seh, yo, a true, because pon di man face, I can see seh a true. All of a sudden, tone change. Turn to di girl and a, "Oh, we can sort something out. Why yuh mek this rash decision? We can sort something out. Remember how we had one big happy family before yuh go a college. Remember how we used to go out fi this and used to go out fi that. And mi never treat yuh no way, and so we can stay inna di house and we can pay rent if we need fi pay rent." Di girl seh, "Yo, no. Dat deh ship deh sail and gone. 'Cause look how mi come back inna di house and yuh did waan run mi outta my house. Yuh seh mi a freeload and all a dat, and mi nuh depend pon unu fi money. Mi work miself and mi live inna my own house. And unu seh mi a freeloader and mi a this and mi a that." So dem pack up everything. Dem haffi pack up everything outta di garage and cut. And then couple days di father call and a beg, and di girl decide seh she nah change her mind. She nuh waan nothing fi do wid her stepmother, her stepsister and her father anymore. She done wid dem. Mi seh one time mi did have one brother-in-law, yuh know. Him thief, him thief, him thief. Mi seh di way him thief, mi haffi a wonder if a set dem set him so. So, him did live a town, but my sister weh him deh wid did live a country wid wi. Yuh know, but wi have two house inna two neighbouring parish. So yuh know seh a easy one three fi go to and from. Yuh know, so one day my brother-in-law come a yard deh now wid one big long bag. So him come and him ask fi mi sister, and mi father tell him seh she up a di nether house. So anyway, him go so bam now and him go weh and him lef. So bout a hour after dat now, a two policeman wi see walk come inna di yard and a ask fi him. So mi father tell dem seh him nuh deh yah, him did come early and him lef. So anyway now, di policeman dem go so bam and go weh. So when di policeman dem gone now, bout 2 hour after dat now, a mi brother-in-law mi see come back a yard wid di same big long bag. So mi father seh to him seh, "Yuh know seh two police come a ask fi yuh a while ago?" And him seh, "Eh." So anyway now, him walk go inna house now, because, yuh know, a mi brother-in-law, so him free fi go inna house. So him walk go inna di house. So mi go so bam now and walk go back a him now. So mi see him open di big long bag now and throw out some clothes outta it. When mi look pon di clothes deh, dem pretty and new, brand and crisp. So mi seh to miself seh, "Wow, a first dem a pretty clothes ever come inna house." So anyway now, mi look pon him and seh to him seh, "A weh yuh get dem clothes ya from?" Hear him now. "Yuh know seh," 'cause so him talk, yuh know. "Yuh know seh a one plane crash a town and some a di things dem drop out and mi tek up some." Mi did kinda believe him still, yuh know, mi nah lie, but it still lef mi fi a wonder and a imagine how dat possible. So anyway, after dat now, my father come inna di house now and ask him seh, a weh him get dem deh from? So him tell my father seh, a get him get dem fi sell dem. So mi a seh to miself seh, den him tell mi one thing and a tell mi father next thing. Anyway, him seh him a go weh and him lef and him gone. So when him gone now, my father nuh do nothing, yuh know. Beside tek one fork and hoe and shovel and sitten and dig out one deep hole and tek di clothes dem and stuff dem down inna it. And seh to mi seh, "Bwoy, son, police never tell mi fi walk fast yet, yuh know. Mi always walk pon chalk line, yuh know." Yuh know, because knowing my father, yuh know, my father is a decent man, yuh know. Him nuh inna di foolishness, yuh know. So anyway now, my father seh, bwoy, him nuh like weh a gwaan, so him a go up a di nether yard, go find out a wah really a gwaan. Yuh see it, so mi father ask mi if mi a come, so mi tell him seh, no, mi nah come, because mi done know wah mi up to already, yuh know. So anyway now, when my father gone now, yuh know, mi nuh do nothing to rahtid beside tek di fork dem and di hoe dem and dig out back weh him bury di clothes dem. And when mi look, a bare pretty clothes and mi see one big boot inna it and, yuh know, whole heap a clothes and things. So mi go so bam and start try on and wah can fit mi to blouse and skirt. Mi just bush out and go so roop and gone down a road. When mi go down a road, inna bare people dem a look pon mi. A stare pon mi clean and bazzle out. Everybody just a look pon mi so. Yuh know, mi a tell yuh seh every half an hour mi go up go change and go back down. Change, go back down, change, go back down. A so mi a do it fi di whole time. So one lady look pon mi and seh, "Bwoy, yuh look nice. It's only thing yuh want one shoes." And mi memba di big boot weh mi did see in deh. Mi just go back in deh to rat, go tek out di big boot and stuff some paper inna it and push mi foot inna it and tek di lace tie round mi foot yah so. And bazzle out gone down a road. Everybody just a stare pon mi so. So mi inna yard deh now. Reach up back a mi yard and inna yard deh now. Well bazzle out inna yard, yuh know, man. When mi look a my father a come, mi father see mi, father seh, "Jesus Christ, weh yuh a go put mi inna trouble? Go, go tek dem off." Mi a seh, "A wah happen to yuh, Papa? Yuh nuh see di clothes dem brand new and crisp, man, and yuh see how dem fit mi and mi well clean. Yuh know, yuh a go put dem under dirt deh so and mek dem soil up and ting." Di father seh, "Tek off di blasted clothes dem and go put dem back deh deh so." So mi haffi go so bam and mi tek dem off back and mi father go so bam and mould dem up back. Yuh know? So mi father start tell mi seh, "Yuh know seh dem lock up mi sister and a some papers mi come fah right yah now, some documents fi go bail her." So mi father get di documents dem and go so bam and go up deh and go bail her. Yuh know? And during dem time deh, my brother-in-law is nowhere to be seen, yuh know. Him disappear. So when wi hear from di show out now, wi hear seh police lock him up a town. Yuh know? So, after dat now, when him get bail now, wi see him fly come back a country, thief like puss same way. Mi think him woulda change, change. So one night now, mi go so bam now and, yuh know, mi a go over mi grand-aunt go sleep. And him seh him a forward. So when wi go so bam now and reach through one shortcut now, wi see one tricycle. And mi hear him seh, "Yuh know seh mi want a tricycle." Mi a seh, "Yuh mad, man, wah wid a tricycle?" So right at dat point now, mi start realize seh, yuh know seh da bwoy a thief fi true. So mi start watch him keenly, yuh know. So anyway now, bam, mi waan go over mi grand-aunt yard now, because mi grand-aunt know him and everything, yuh know. So when mi go a mi grand-aunt yard now, inna di morning now, when mi wake up now, him start tell mi seh, "Bwoy, yuh know seh mi waan yuh lef di back door deh open, yuh know." Yuh know, so it look like mi grand-aunt have some barrel and sitten deh deh, yuh know. Him done scan dem out already overnight, yuh know, and wi never know, yuh know. Yuh know, so mi go so and stretch out mi hand and seh, "Yuh haffi go lef a ting gi mi, yuh know." Yuh see it, and him go so inna him pocket and gi mi a ting. Yuh know, dat a inna di morning when wi a go a bush, yuh know, cause mi grand-aunt and her son dem a go a bush go work, yuh know. Yuh know, so mi go so bam, mi go so a open di door, yuh know. Yuh know, so but when wi a come outta di house now, mi mek sure walk a back, because mi done have my plan, yuh know. So when dem nah look now, mi go so rup, and just lock back di blouse and skirt door. Yuh know, and wi come out now, and wi gone a bush now. Him come a bush wid it too, yuh know. So when him deh a bush wid it now, mi only hear him seh, "Man, mi a go mek a move yah now, yuh know." So him go so bam now and mek a move now, like him go back down a di house now, fi go open di door now, and go in deh, and realize seh it lock. Mi see him fly come back up deh. "Jah know, star, yuh know seh mi go down deh, and di door lock." And mi a seh, "Eh? A who lock it? Yuh lock it back?" Mi seh, "No, a nuh mi lock it back. Mi nuh know wah a gwaan." This man living with two women. People, everything up. Mi have a story fi tell unu, yuh know. Mi have a story fi tell unu. Although a nuh story, a real ting. Mi people, a one day mi a run taxi, yuh know. And mi see a likkle elder flag mi, yuh know. And him flag mi, yuh know, as usual, wi pull up and him come in. As him come in, him a tell mi, well, him nah tell mi, him a ask mi how much fi go a airport. Seh him waan move go a foreign, go spend one, two week and come back. So him a ask mi how much fi go a airport. Mi a seh, "Elder, a six five mi charge go a airport, yuh know. And seven five pick up. So six five go and seven five pick up. Because yuh ever know, sometime yuh go a airport fi go pick up a person, di plane delay. So yuh haffi wait pon di person. But when yuh a go drop off a person, yuh know seh a just a six five and yuh drop him off and yuh gone bout yuh business." Most time, Jamaican people love negotiate, yuh know. So when yuh seh six five, maybe dem a go waan carry yuh down a six. Or dem sitten deh. So, a my price dat. Mi nuh care bout a next man price, but a my price. Him a seh, "Alright, mi fair enough, him wi work wid mi." Anyway, one day him call mi and seh, bwoy, him waan mi drop him. So on di way go a airport, mi and him a reason. Him a seh, "Driver, a two woman mi have weh mi responsible for. A two woman mi have weh a two a dem yard mi live fully. One have two pickney fi mi, and di next one have two pickney fi mi. And di pickney dem nuh know dem one another. So di two weh live wid mi a my yard believe seh a just two. Dat a two bredda. One outside believe seh a just two weh is a bredda and a sister." Him a seh, from him is a bwoy a grow up, him always seh him waan have two woman fi himself. And him put himself inna a position fi have two woman. When him graduate from school, di work weh him pick up, a night work him do. Him build a house and him grandmother will a house gi him. So di house weh him build, him have him woman deh. And di house weh him grandmother will, him put di next woman deh. So because a night work him do, him able fi can govern di two lifestyle. See mi a seh? So mi a seh, bwoy, den, bwoy, look a way. How yuh govern dat? Him a seh, yeah man, mi govern it right way, man, and everybody comfortable. Mi nuh lef out none. Mi nuh lef out none. When a mi day off, mi sleep a da one yah yard, and when a mi day off, mi sleep a da one yah yard. Yuh see mi a seh, because di two woman have it seh a bare night him work, yuh know. So night time, when him gone a work, sometime him can lef off a work and, yuh know. So mi a seh, den yuh, how yuh a go mek di pickney dem correspond down di line? Di man seh, yo, a mi yard have a vault. At mi house have a vault. And mi lay mi secret dem inna di vault. And I don't mek mi woman a mi house know di locker, di number fi di vault fi pull it go in. So if something fi happen to mi down di line, she, di one a mi yard, a go reveal and know everything weh fi do wid di one outside. Yuh see mi a seh? And di one outside, mi and him join one account weh a only two a wi can go inna dat account. So if something fi wrong wid mi, when she go deh, she a go reveal, know everything. So mi a seh, bwoy, yuh really plan it out, man. Man a seh, bwoy, yo, mi a 60 a deh now. So anytime can happen. So mi nah reveal nothing, cause di two woman have it seh a mi a dem original man. So mi just a keep it da way deh. Bwoy, people, what if unu inna da situation deh? Unu think seh unu coulda find out? Mek mi know. Dis girl always a pass dis madman a siddung pon di roadside near one park, actually next to one bank. So she notice him have dis big white stone inna him hand and always a write 5 plus 2 equals 7. 5 minus 2. 7 minus 2 equals 5. 7 days in 1 week. Every time she see, and if him nuh have no space fi write, him start write it inna di road. And if a nuh inna di road, him write it pon people dem business, place, building, dat seh him haffi tell him seh fi move from deh wid dat. So dis girl curious and seh, "No man, something inna something, must be a reason why him always a write dis." So she stop and ask, "Hello, sir, good morning, how are you doing?" Him look pon her and seh, "Yuh nah pay mi rest a mi money." She seh, "Which money dat mi owe yuh? Which I woulda tek something from yuh now? What really happen mek yuh marking up all these calculation on di ground?" Him seh, "Mi used to work inna one bank, and dem seh dem a pay wi fi weeks pay, weekly wi get wi pay. And dem seh a 7 days mek a week. And dem seh a di week dem a pay wi for. And yet, when mi check it, a 5 days pay mi a get. If a 7 days mek a week, how yuh a pay mi fi 5 days? Yuh fi pay mi fi Saturday and Sunday when mi nuh work, because dat is what on di contract. And when mi go to di boss, di boss seh mi must come out a place wid mi mad self and call security, mek dem escort mi out a di building. Mi cyaan get no work from dat because she tarnish mi reputation, tell every single bank seh dem nuh fi hire mi because mi a demand di Saturday and Sunday when mi nuh work, because mi seh dem calculate di 2 day, seh dem a pay wi and dem nuh pay wi. Not even overtime dem nah pay mi for. So a dat mek mi siddung yah so a try calculate fi see where mi go wrong, but mi cyaan see where mi go wrong." She seh, "Alright, nuh worry yuhself. Mi a go gi yuh one work weh mi a go pay yuh fi di 2 day dem weh yuh nuh work, because 7 day mek 1 week." And him seh, "Seriously?" And she seh, "Yeah, man." And him seh, "Mek sure yuh bathe mi off and trim mi, yuh know." And she seh, "Yeah, man." And she mek a phone call and get a taxi. Fi spread one sheet pon dem, one plastic sheet pon dem back seat and carry him. Clean him up. Hire him, put him inna one likkle supermarket weh she and her husband own. And him a manager deh. And if it short a dollar, him a calculate it and tell yuh which part di dollar short. A di best accountant. Yeah, man. So weh dat seh? When yuh gi people yuh word and go back pon it, it will chip dem head. Because people tek yuh for what yuh seh. And when den yuh hurt people and mash up people life, yuh come and tell people sorry. Who di sorry benefit? It benefit yuh weh do di wrong, it nuh benefit di person who yuh damage already. Dem have months to recover from what yuh have done. So do di right thing, man. If yuh know seh a 7 days mek a week, pay him fi all di day weh him nuh work too. Weh mek up di 7 days a week. Done talk. Mi deh a Old Ahmed's. Young girls weh love deh wid di people dem husband, right? Di big woman husband. Yeah. And di big woman husband a tek care a yuh, a gi yuh everything. And a spot di woman money and a gi yuh some a it. I hope when yuh reach di woman age, yuh know, and fi yuh husband a tek care a one young girl out deh, yuh know, yuh nuh feel no way, yuh know. Mek sure yuh accept it and just deal wid it. And remember seh yuh went inna dat space deh one a time, and yuh usually tek things from di people dem husband. So when yuh have your husband now and reach up inna age, don't feel no way. Just accept it. Tell unu one story. True story about something weh happen to mi husband. So, in about 2010, mi husband deh work a one hotel. Right? When him a work a one hotel, one evening mi see him come in sad, him nah talk, him nah nothing. Mi seh, "What happen to you? What is wrong with you? Yuh get right up today, something happen, yuh know?" No. So mi seh, "Den a wah happen?" Seh one woman check in yesterday, and from di woman check in, she deh walk round and a go down pon everybody, deh gi everybody job. And because mi seh him nah tek no job, di bwoy dem a laugh after him and a belittle him and just a talk all sort a sitten bout him, how him a weak man and dis and dat. Anyway, mi seh to him seh, "Nuh worry yuhself, 9 day talk, it soon blow over, just lef it alone." Him seh, "Alright." But him a seh, bwoy, him feel a way, 'cause, like, dem wi stand up deh, as dem see him a come, dem start buss out a laugh and laugh after him and jeer him. Just because him seh him nuh waan tek no from di woman. Alright. One day mi did deh inna a week, probably bout 3, 4 day later, 'cause di woman must been book bout 1 week. Bout 3, 4 day later, mi see mi husband deh tear down di whole a di yard deh come. Dem time deh di yard never fence, so mi can spot him as him touch di gate. Di whole a di yard di man a tear down a come, yuh know. Yuh see when di man come, a mek mi a seh, "Wah happen to yuh today? Yuh mek money? Yuh mek money today? Wah amount a money yuh mek so?" And di man seh, "No, him nuh mek no money." So mi seh, "So a coulda wah sweet yuh seh a money nuh more mi see mek yuh kin yuh teeth. So wah happen?" Him seh, "Yuh memba di woman weh mi tell yuh seh deh gi everybody?" Mi seh, "Yes." Him seh, "A one tranny. A one man. Is a man, mommy, is a man, is a man." Mi seh, so mi seh, "Oh God." So mi seh, "Dat mean seh di man dem weh get it traumatize." Him seh, "Yes." Him seh, "Whole a dem out deh deh stress out." So now when dem see him, dem cannot look pon him. And dis tell mi seh a nuh everything wi fi tek. And to dis day, mi husband can hold him head high because him seh, yuh know, and fi how dem went laugh after him fi di couple day, because him seh him never willing. Man, when di man find out seh, when di whole hotel find out seh is a man, cause everybody, yuh know, him seh as dem go up and get fi dem likkle willy pop off, yuh know, dem come back and dem brag and a, "But yo, mi just get fi mi, yuh know, dawg, yuh can go up deh, yuh know, it be one more, yuh know, be one more." And when dem find out seh is a man, trauma lick dem left, right and centre, dem nearly mad out out deh. From, yuh see, from dat day deh, my husband teeth dem kin, him teeth dem kin, because nobody can laugh after him now, because him never went tek none. Man, all a mi husband pass dem downtown. See mi husband now? Every teeth inna him head a show. Every teeth inna him head. Yeah. So, good evening. Bless the name of Jesus. Bless the name of Jesus. Before unu even seh nothing, nuh come, but mi tired. Mi just wash mi head and wrap it and tie it down wid mi tired. Mi nuh wash today, yuh know. Mi probably wash tomorrow, cause mi just feel big and lazy. So mi probably wash tomorrow, but mi seh mi haffi go give unu story time same way, right? Give mi a second. Gwaan in, nuh, bredda. Anyways, wi nah talk bout Deadwood man today, cause mi know a dat unu come bout, di Deadwood man. Wi a switch it up. Wi a leave dat one, dat one deh di icing pon di cake, so wi a go lef dat one deh alone. What wi talk bout today is pastor. I used to date a pastor, you know, and I'm not talking about, mi a talk bout good, good pastor, have him church, have him congregation, and everything. Tell unu how mi meet dat pastor, yuh know. Hey, mi phone deh 7, yuh know. So anyway, mi a go pop off, yuh know. I'ma tell unu how mi meet pastor now. Alright, so mi friend, mi did have a friend have a bar, right? So, mi used to go deh and hang out and stuff. And yuh know, mi nuh look too bad, so, yuh know, kinda attract likkle man here and there. And mi deh deh one night, yuh know, and it's like mi friend, him did one mechanic, so di mechanic must did deh deh a drink too, so him call di mechanic phone and seh, "A weh yuh deh, whatever, mi vehicle, whatever." So di mechanic seh, "Carry it come, mi deh so and so and so." So mi deh deh now and a borrow drink and a whole a meds and a whole a meds now. Di man come in, yuh know. Tall, black, strong African man, yuh know. Mi a tell yuh seh di man is so handful. Mi nah talk bout handsome, yuh know, but man is so handful. So, wi deh deh, and him a look pon mi, mi a look pon, mi nuh know, dat never happen to mi wid no man yet. It's like, mi and di man mek eye contact for bout 1 minute. And di man a look pon mi, yuh know, and mi a look back pon di man, yuh know. Well, no, him nuh seh nothing to mi and mi nuh seh nothing to him. So him seh him want a beer, so mi friend sell him a beer. Him buy must two beer, one fi him and one fi di mechanic. Weh yuh seh? Hold on. Yeah. Him buy di beer, him buy di beer, yuh know, and him and him friend drink di beer. So, him a look pon mi, yuh know, but him gone outside, him a look pon mi, mi a look back pon him, yuh know. So, him must ask di friend, "A who dat? A who dat girl deh?" Whatever, whatever, whatever. So, di friend come to mi, yuh know, wanna talk. So, mi seh, "Him is a man, him can talk fi himself. Nobody can set mi up pon no man, mek him come talk fi himself." And I forgot to say, do not watch my Benz in the background. It's been working on, so don't watch the Benz. Do not find fault with the Benz, okay? I thank you, bye. So mi seh, mek yuh friend come talk fi himself. Him come, what's the name? Tell him mi name, him tell mi fi him name. Him tell mi name, but mi cyaan pronounce him name, 'cause him a African man. Him tell mi name, mi cyaan pronounce him name. So mi seh, "Weh people call yuh?" Him tell mi weh people call him, so dat mi work wid. Yuh didn't know. Tek mi number, whatever, whatever. Yuh know. Life goes on. Mi nuh see him a text mi, mi nuh see him a call. So mi seh, "Alright, dat a one a dem ting deh." Yuh get mi a seh? So, mi deh yah now. A relax and a chillax and see mi phone a ring and mi answer. Hello, good day. I was just, I'm tell yuh weh mi live. I was just, I'm in your area and I wonder if I could see you. And I said, what's the occasion? 'Cause yuh know, mi put myself together. The man seh, what's the occasion, right? And mi nah go tell no lie, mi nah go pretty up nothing. So him seh we can go have lunch or drinks or something like that. And bear in mind, him nuh eat fast food, him nuh eat, well, mi shoulda seh that, yuh know, 'cause people a go know who. Well, we go out, and mi alone eat, put that, that. And we did have some conversation, I don't know how it come up, but we bring up something like sex pon the first date, something like so. So, him a go seh, who am I to judge? Him nuh judge nobody weh have sex pon whatever, whatever. Mi tell him point blank seh, anyhow, man, mi lick yuh chip. Man buss out a laugh, lick my chip, lick my chip. Weh, weh, weh. Seh, yes, yuh know how yuh get yuhself now? Yuh haffi run from this, yuh know, 'cause yuh nuh safe. When mi, yuh see wid mi, mi warn dem, yuh know. Mi warn dem from the get-go, yuh know. So it's not a surprise to dem when nothing happen and mi start behave a way. Mi tell dem from day one, mi mad, yuh know. Mi is a mad gyal weh a walk wid good. Mi is a certified mad gyal. Him seh, alright, test it out, whatever, whatever. We never did do nothing the first day, but a second date now, we link up. Same Sabina Inn, yuh know. Mi nuh know who the man dem love Sabina Inn so. Same Sabina Inn. Yeah. Daniel, mi da look fi every carry garbage to mi, yuh know. Yeah. So we link up the next time we go Sabina. Guys, mi seh, Jesus take the wheel. Otherwise, from the first story time, boy, mi, oh God, a baby, mi a buck up on, yuh know. The man have a massive, and mi seh, weh we go a the place, yuh know. Him tek off him clothes, but what mi realize is, mi can't talk that part, dem a go know who mi a talk. No matter, no mind that. We and whatever. Bear in mind, yuh know, mi nuh know seh this man a pastor, yuh know. When mi ask him what kind of work him do, him seh he's a businessman and him travel regularly. Him live yah. Him have pickney, him tell mi bout him pickney dem, whatever. But back down to mi and him now. Go back down to mi and him now. Mi seh, the man tell mi seh him nah see nobody, but him have baby mother. Mi nuh know why dem man a lie so. Him have baby mothers and what have you, what have you, and we have some nice conversation, meaningful conversations. And mi a seh, something bout that man yah nuh right. Him have him money together. Nice drink, man. And mi a tell yuh seh, the man deh nuh call mi phone unless him have money. The man deh nah call mi unless him have money. And mi a seh, everything, yuh know. And then mi a look back pon it and mi a seh, no man, mi a go go inna one deeper investigation. So mi seh to mi friend seh, yuh remember the man weh did come a yuh bar? Mi, yuh know, but mi feel like seh him a lie bout something and mi waan get to the bottom of it. Mi love yuh uncle, what yuh mean? So, mi go deh. And mi friend seh, alright, Abby, mi go run some program. And she run some program. When mi check it out, the man a pastor. Mi nuh mek him no wiser. Mi nuh mek him no wiser. Mi nuh tell him seh mi know nothing. Mi nuh tell him nothing. Mi just a work wid him same way. When mi look now, when him travel, him call mi pon video call, him call mi. Mi Mister Pida, and nobody can be like, oh, mi. And yuh know what fi him song too? The man call mi pon video call and play it inna him car. A so we cuss and we break up and we make up, ain't nobody nuh fed up like we. Just so we make up, just so we make up, ain't nobody nuh just like she. But I say so yuh take up, now mi brain and I say so mi have to tell it. Mi a tell yuh seh every day mi and the man cuss. Every day as him, cause him a bad mi up and mi a bad him up back. A war boat him call mi, yuh know. War boat. As him call mi so, alone war. So mi run investigation bout di man. Di man have him woman. I don't know if him wife or what. But him have him woman, have him pickney dem. Him a pastor. So, mi seh, alright. Mi nuh seh it to him same time, and mi wait a little bit after mi seh it to him. And mi seh, oh yeah. Hold on, mi haffi go go on part two. Anyways, bedroom time. When mi likkle, yuh know, when mi did small, mi used to hear big people a talk and a seh, yuh have man weh a tickler, and man a dis, and mi never did understand. Mi never know, 'cause mi never have no business a listen to big people arguments. But lo and behold, at first, mi a do something, and mi a laugh so, like, literal, literal sick. Dem seh sharp man tear sheet, but dem forget fi tell yuh seh dem tickle. And my only and first experience dat, so mi haffi talk bout dat wid a sharp man. So big up to any other Skyja. Big up to any other sharp man out deh weh unu package ray, but mi a tell yuh, I was tickled. And mi a seh, den how mi a go do dis, God? How mi a go do dis? So anyways, yuh know, run off di likkle time. I was there for the only, like, 4 days. 'Cause, stop mi rain. Bwoy, dem pickney yah. Anyways, but they have, him deh fi return. I'm doing something. Be quiet. Him have fi return to work, and so seh, yuh know, mi come back a Jamaica. Inna my mind, mi lef yuh, yuh know. Because one, yuh short, and two, yeah, yeah, a something deh. Anyways, mi did still communicate wid him because mi nah go just drop it. Sorry about that. These kids. Anyways, so yuh know, mi nah go just embarrass di person, so mi a gwaan tek time a draw out one hand, then draw out di next hand, draw out di foot and so, but we still a communicate over di phone. Mi a try do everything fi turn him off and whatever. February now, di man nuh seh him a come fi Valentine's Day, 'cause memba dat was November, yuh know. Di man come Jamaica. Dem time deh, big dancer in di street, so yuh know no party nuh miss mi. Di man waan come party to, my love. But memba which party dat keep dat time, mi and a dress up situation. So mi did haffi have on mi heels. So, imagine mi inna di heels wid di very, as mi sister da call dem, basketball player. Di way di man sharp, mi seh, mi shame, mi shame, mi shame, mi shame, mi shame. And dem time dem mi love inna di middle a party, yuh know, 'cause selector haffi see mi. And di man just hitch up behind and mi seh, if yuh cut mi, yuh nuh see no blood. Yuh nuh know? Mi seh, no, God. So mi endure it, endure it, endure it, 'cause him did come fi bout a week. Now, bedroom activity. Di man decide to seh him want to try something. Orally speaking, pun intended. So mi seh, so now yuh seh yuh nuh believe inna dem something deh, so yuh know, him seh him waan try it. Him a get down now fi, yuh know, him deh deh a barely a. So mi seh, ease up, ease up, ease up. Nobody, mi never ask yuh fi do nothing, yuh know. Mi never ask yuh fi dis. Nuh bother force yuhself. Mi nuh know weh yuh a do all a dis fah. Di man feel a way. Di man gone inna mi bathroom, gone tear down di place wid bawling. Call mi sister, 'cause mi have mi sister number, 'cause mi sister love inna my business. Call mi sister, a tell mi sister how mi embarrass him, but him nuh tell her fi wah, yuh know. Anyways, jump over some hurdle. Di man gone back a him yard, 'cause mi nuh waan long out dis. Di man go back a him yard. And mi deh di same way. A miss bare call, mi nah call him too tough and whatever. Him get up outta di purple one day, message mi bout him have something to tell mi. Mi seh, go ahead. Him don't think it going to work and whatever. Seh mi, ah, yuh just a know dat? Mi and yuh done lef from long time already inna my mind. It's just yuh never waan leave. And a just mi sorry fi yuh and a gwaan work it out. But mi just a seh all a dat fi seh, people, don't mek nobody tell unu nothing bout nobody. Unu see fi unu self or unu find out fi unu self. Because I don't know why mi never ask di man, how tall are you? That was the main fundamental question mi shoulda did ask di man from day one. Is mi unu haffi go through all a dat wid di dwarf. Yuh nuh know? Anyways, dat a mi likkle story time. Yuh know, there are a lot more little intricate details weh mi nah go really get into. But mi just siddung and mi memba mi seh, no, mi fi go drop a story time yah wid da short man yah. Bout yuh break up wid mi. Sir, mi lef yuh long time. Yuh just nuh know dat? Move it. Gweh. Think a Snow White dis? Mi nuh waan no dwarf round mi. Bye. I remember di first time mi go a one revival church. Di first ting mi hear was dat di pastor was a spiritual man, him can do reading. My friend a invite mi to church from when, and mi a seh mi nah go. And to him did a behave dis time, mi a seh, bwoy, if mi nuh go, him a go cut mi off, yuh know, because it's like him a seh a style ting. So mi tough it up and mi seh, yuh know what? Mi a go go. Him start walk go dung a di front, and mi just go so bam and squeegee go inna di back go siddung. So him a look fi mi whole time until mi signal him, and him a, like him a seh, "Wah yuh round deh so a do?" And mi a tell him seh mi good. Di ways him go up a di front and siddung, and di pastor seh him a go pray, yuh know. So di man hold di mic and start pray. It's like him shake di mic and him start out good, and then him go so and him dip. And him shake him eye and him, like him a go shh. Yuh know when yuh a throw water? And then him go, mm, and him start walk come dung di aisle, yuh know. And yuh coulda sense seh it's like di spiritual lead him somewhere. But dat somewhere deh a inna my direction. So mi start squeegee go over likkle more to di corner and a hide. And mi only hear when di man seh, "Yuh can stay deh hide. Everything a come out today." Di man nuh look up all now, yuh know. But mi feel like a mi di man a talk. But how mi know seh a mi da man yah a talk? Hear di man. Di man start talk mi business. "Di goat weh yuh thief from Byron," call all di man name, yuh know, "and go put under di cave and cover wid trash from last week, mek sure seh yuh bring it back by dis evening. Or else God a go whip yuh." Di man talk everything same as how mi hide di goat, a so di man talk bout it, yuh know. So mi start tremble inna di seat. And then him start look right over deh pon mi. So everybody inna di church now start look over deh pon mi, massa. So mi seh, "Look yah, mi haffi find a way fi get di attention offa mi." So mi jump up like mi a get inna spirit and dip like him. Seh, "Hallelujah, Pastor." And mi seh, "Hallelujah" again, loud too. Pastor turn round and walk go up slow and seh, "Mm. Some man a talk bout hallelujah and no thief like wah? That's Christ. Shame a kill mi. And mi feel seh a deh so it done. It's like di man plan fi mi di day, yuh nuh hear di man. Di 14 panties weh yuh buy gi Mary, di man wife, a nuh she a wear dem, she gi har friend dem. And don't think dat a go mek yuh get di man wife." How dis man know mi business? A nuh just di fact seh mi buy di panty dem, yuh know, and di fact seh di man a call name now, yuh know. Di man a tell mi how much, yuh know. And a true. And then he went on, di man never stop. Di man seh di shop weh yuh bruk last year, September 2001, yuh were wearing, and di man state di colour shirt. Yuh did a try go through di front door and couldn't get through, and yuh go through di window. And yuh jump through di window and drop pon one grass buckle and cut yuh foot. And now di cut deh deh fi true. Yuh haffi repent today. Between mi and di people, mi hide outta di church before church over. Mi go home and mi fret, mi worry, mi worry, mi worry fi di whole time. Mi stop sleep. When mi deh home a sleep one night, mi hear one movement about after 2. When mi go out a door and peep, when mi look, di same pastor man, yuh know, pon him belly a crawl go over di same woman weh mi and him a talk, di one weh talk bout seh mi buy how much panty, di same one yard him go over and him go round a di back door, and di lady open di back door and him slide in. Den mi a remember seh mi used to tell di woman mi business. So everything weh dat man preach bout di day, a weh di woman tell him. Nah tell unu seh pastors nuh spiritual, yuh know, but some a dem a Yeah, man, up a Buff Bay weh I come from. Mi and mi three more squaddy. Yeah. And police and fi him two more squaddy a come up. See we a come down over da side deh, dem deh pan fi dem side a go up. We deh pan we right side a come down, dem pan fi dem right side a come. Dem stop call mi alone front a fi mi three squaddy. A four a we, yuh know. And dem call mi what? Seh mi fi come over deh so. And yuh a drive? Walk we a walk, drive what? Walk we a walk. So mi lef Cross Road go over to police. Dem ask mi weh mi a come from. Mi seh mi a come from up a Kildare, Buff Bay Valley. Yes. Weh mi go do? Mi seh mi go work. Oh, mi have so much argument. Mi seh mi nuh have no whole heap argument. Yuh ask mi something and mi answer yuh. Him a go seh mi fi gwaan. Mi tell him yuh nuh haffi tell mi dat. Cause if yuh never stop mi, mi woulda reach further. Look yah. Cook mi a go cook, yuh know. Thief mi a thief one likkle banana yah so. Yes. Mi haffi thief because mi waan fi go cook. A joke fi mi. But true it likkle and it cyaan sell. Mi cut it and carry it go over. Go put it down. Look yah, people. Woman have it hard, yuh know. From morning, mi get up outta mi bed from 6 o'clock and come a wrap up yam. Woman really have it hard, especially di one dem weh haffi get up and siddung and a wait pon man fi gi dem money. Dis morning, mi wake up, mi come wrap up mi yam. And hear wah a gwaan. Mi have every likkle ting inna it. Mi nuh waan no meat dis evening. Mi can cut two callaloo, go cook. Yeah, see callaloo deh and see banana deh. Mi thief it fi mi own self. So, it good when woman have something fi demself. Alright yah now, a done mi done. And mi a go over, mi a go look something eat. Cause mi out yah from 6:30 dis morning. If nuh 6 o'clock. See mi yah? A nuh lie mi a tell, see mi yah. See mi inna mi golash deh. And mi wet. But mi a go home now. Go get something eat. People, mi waan ask a question. Dem big woman deh weh always come a work weh inna dem late 40s, 50s and 60s. Dem always a carry some big old bag come a work. All three, four, five, six bag. What is in the bag? Mi really waan fi know what is in that bag, because it come like unu waan unu kitchen, unu living room, unu bedroom set or something in that bag, because mi nuh understand why unu haffi travel with so much bag. And some a dem travel dis big old water bottle come a work like a igloo. Look here. Unu training for something that we don't know about? Because unu must be training for something, cause I don't know why unu haffi carry so much load. And mi seh, yuh waan see when dem a leave work? Dem have all a extra bag. Till dem haffi ask fi help. Someone couldn't tell me. Somebody couldn't tell mi seh one ting inna yuh phone name Bin. Eh? Dirty thinking Bin, yuh mash up mi life. Eh? Yuh mash up mi life. First ting, yuh know, let mi tell yuh weh Bin do. Yuh know seh mi have two phone and mi delete out di message dem and di video dem outta mi phone and ting, and imagine mi find one new girl, yuh know, and mi and di girl a gwaan good, yuh know, so mi gi har di phone cause she nuh have none. And di girl ask mi one question, like di girl seh to mi seh, "How yuh seh yuh single fi 10 year and yuh delete some videos weh a weh day yuh and a girl go a beach, go tek picture and sitten and go a KFC?" Mi seh, "To backside, dirty thinking Bin. Mi never know seh yuh so wicked. Mi never know seh when yuh delete di ting dem, yuh haffi go inna bin, go delete dem again. People, unu coulda tell mi. Eh? Come mi get one good girl and him gone." Praise God. That is Pastor Shamar Ricketts again. God bless the greetings in the mighty name of Jesus. I want to recognize the present Almighty God that sometime yuh see over Kalewa Park calling, call up there, but di man kill him wife. I want to say to all di man dem, man, unu careful weh unu a do. Sometime woman out deh weh unu can get. Careful weh unu a do. Praise the name of the Lord. Careful weh unu a do. Hallelujah. And sometime when yuh believe that if God take yuh life and yuh love yuh wife so, and yuh think yuh wife good, oh God Almighty, and when di Holy Ghost nuh tek yuh and yuh use di knife and chop up God, God will kill yuh. And sometime yuh need to be tek care of yuh wife. Show yuh wife love. If yuh a drink one water, yuh and him drink it. Oh, pray, man, unu careful. Man, unu a dust. Man, unu a trouble. Man, unu a holy. Man, some a di man, unu need to acknowledge God. Unu need a touch from God. And I want to say to di lady dem, humble unuself. If a one man unu have, tek yuh one man. Don't tek up two man and mek trouble, contention. Wi inna it. Fight. Dem wi kick. Dem dog. Dem wi push. Hallelujah. But believe God is coming. Pastor Ricky, hear weh mi seh, and I come to unu look later. In Jesus' name. Shalom. So today a big special, yuh see mi? Red Stripe special. So I tell dem to do this and be with every quarter of chicken yuh buy, yuh get a full Red Stripe. Every Friday and Saturday. So see that? Every Saturday. This on every Saturday. Call it beer Saturday, yuh see mi? Yeah, man. I'm out. Wagwan, guys. So, di other day, I come out of mi car inna di parking lot of mi workplace. I about to walk in. When mi a walk across di road, di car, one car, one Ferrari, drive past mi fast. And mi seh, "Eh, dis a man nuh see mi, waan lick mi down?" So mi stop and seh, "Hey!" Out loud as a reaction, yuh know, sometimes yuh react, right? Tell mi why. Mi have a tea inna mi hand, mi can't even move it here. Di man stop, him hear mi a stop, and when him reverse and come on mi foot, mi realize seh a one a mi regular customers at work, and him always inna di workplace because him a mi boss business partner. So mi seh to him seh, "John, a yuh a try lick mi down?" Him seh to mi seh, "No, sorry, him just a test drive him new Ferrari. Him nuh have a Corvette today," and blah, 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 blah. One bag of rich people talk. So mi seh to him seh, "A mi video yuh a drive." Him seh, "Let mi do yuh a solid to apologize to yuh. Jump in, let mi carry yuh round di block." I did jump in. Even though mi late, mi jump inna di car, 'cause I've never been in a Ferrari before. Tek out mi good girl phone and a video miself and a laugh and a talk to him and whatever. And him drop mi off at mi workplace. So as mi drop off, mi boss see him and seh, "Hey, yuh get a new car," and dem start reason and talk and mi walk off and gone a mi work. Long story short, mi post it pon mi WhatsApp status and seh to miself seh, "Yuh know what? I need to associate myself with successful people so they can give me the formula to success." Something like so, right? When mi look, this girl that works with my husband, that always been baking stuff, giving to my husband, and I always a think, a suspect, this Jamaican girl, yeah? She bake Christmas cake and so on and whatever. Mi get sales fi her, and di cake dem never good. And mi tell her point blank period, like, "These cakes, a nuh eat this, it nuh worth di money." And that there, that's it. Mi nuh really argue with her or whatever. We didn't have an argument or anything. She took down the video, send it to mi good nice husband. Not mi good nice husband, because mi husband lie like dog. Mi husband lie like dog. Like when yuh tek up a stone and dog run off like yuh lick him, mi husband lie bad. Anyways, mi and mi husband inna feud also, right? So, because him lie. So, because of this now, she send him di video, and a tell him seh mi a cheat pon him and blah, blah, blah. In di video, all mi a do a video miself inna di people dem nice car. I don't know why woman fight against woman so much, or I don't know why people always see yuh with something and want it and nuh know di stress weh it a give yuh. Yuh understand? Sometimes some people a try thief some things from yuh and nuh know seh a yuh stress, a yuh problem, a yuh burden dem a tek. And I don't know if a true him see di house, she see di house or whatever I have accomplished. and think seh, oh, I don't know if a house weh she hear seh we have or what she want, but baby, you're not taking, you're not trying to take my blessing. Yuh a tek my biggest, biggest problem. You understand? Guys, I'm good. Not yet. You wanna come and see me later on? All right, bye. See, bare rich people mi associate myself with. I'm a good girlfriend that. As I'm saying, sometimes some people see you with your stress and think seh dem a tek your blessing from you, but in return dem a tek your stress off of your hand. Good girl, I work 12 to 13 hours a day, sometimes 7 days a week. Very, very hard for what mi have, and what you see Matthew have back of him. Just know that I am the strong woman that is behind it. You understand? Just know that. I don't know why woman think seh dem must always try to sabotage one another. Please, go find something do. Chop. Raatid! Yo, mi seh one time, yuh know, mi deh wid one woman fi 1 year, yuh know, and every time mi beg her a kiss, she turn weh her head so and shoot up her mouth. And mi just tired a dis ting. All when time mi and her a do it, she nuh want kiss. And dem sitten deh, and mi love kiss. So, one day mi get up mad and mi seh to her seh, "Yo, yuh haffi go lef, yuh know. Yuh haffi go leave, yuh know." Di girl go so and jump down pon mi and grab mi up, yuh know, and seh, "A use yuh a use mi. A use yuh a use mi, yuh know." And start lick mi, yuh know, and thump mi, yuh know. And dem way deh, yuh know, and him bite. Yuh see when him go so and seh him a bite mi, him mouth just a slip off a mi so, him just a slip, him mouth just a slip off a mi so. And mi check seh a tough mi tough, yuh know. Never know seh di woman nuh have in no teeth, yuh know, bredda. And every time she a talk to mi, she hold on her head, yuh know. Yuh know seh. Let me answer. All right, answer the question. Who mek di rum, Rasta? Wray and Nephew. Wray and Nephew mek di rum. Yes. What can hold di rum? No, must you? No, sir. You, mi sister, you can't hold. Buckle hold that. Hold it, Rasta. No, Rasta. A so yuh gwaan. Yuh alone waan eat 3 pound a rice. Yuh can't gi mi a break. A set dem set up pon mi. Di Bible seh if yuh eat too much food, wi have upset stomach. Yuh done a sick mi stomach already, bredda, 'cause yuh sick Janko stomach as a human being. Yuh too mean. And yuh love beg. Yuh come like a obeah dem obeah yuh fi beg. Mi hungry, yuh know, dawg. Yuh nuh live nowhere. Yuh nuh have no home address. Yuh parents dem abandon yuh. Alright, dead now. Dead. God have mercy upon us. Come on, Rufus, I know you can do it. Sit on the ball. Rufus, I said sit on the damn blasted ball, Rufus. Rufus, sit on the ball. Thank you. No. Hello, hello, hello. Who slice a bread, boy? Stand up, man. Who slice a bread, boy? Four. Let mi see. Wait, wait. See bread back deh. Yuh nuh buy dat too? Wait, wait, wait. Yeah, yeah. Yuh see how? After, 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 yuh know, after, after, after. I buy, I take it, take it. Yuh can't give bread back, go, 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 bread back deh. Eh? Peeps, a how shame dat mi deh. So dis coming Monday, mi a go collect mi HIV result inna Port Antonio. And dis morning mi inna church, and pastor go seh, "Brother O'Shane, I hope everything you're looking forward to see this week shall be positive." Mi haffi jump up and seh, "I reject it in Jesus' name. Everything shall be negative, Pastor." Eternal God and everlasting Father, here I am, O God. You said little is much when the Lord is in it, and good things come in small parcel, Father God. Here I am, Lord, with this little food in front of me, O God. I pray, Lord, that when I eat it, O God, it does something good unto me. In your name I pray. Amen. Can't talk now. Yeah, man. Yeah, man, see him cut right there, so. Stop now! Swear, swear. Yuh know seh it better mi live by miself, cause everybody lazy inna di house. All di cat, cat lay down every day and nah chase none a di rat dem outta di house. Weh wi get di cat fah? Weh wi get di